Previously on Isibangweni. Ngineplani mfethu. Iplani yantoni ngoku leyo? Yho, iplani yakhe sithini? Anything. Athi samadama namanzi. Yho, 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 yho. Yes. And then kwesami isibango kwenziwa into ndingayazi. Ifuna kuthini? Ifuna kuthini tani? Mane le nto man. Mane le nto man. Sokolisa. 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 Mkhulu nje, mkhulu. Mkhulu. Ye man. Ya ya ya. Sokolisa. Bethe ngemgwe bam mamen. Yo mntasekhaya urojiwe mfethu. Khayicinga loo nto leyo. Mntasekhaya fethu. Fethu bani ungarobhi mntasekhaya? Abantwana abadlalayo isibango. Ndiyaziwa mna lapha isibango. Ye mantsho sathetha wena ngemini ntsho masenzeke ngoku. Imali. Mntasekhaya ke lo apha kudlalelwa pha. Jonga ndijonge kuthi ndithetha nawe. Mntasekhaya lo akudlalelwa pha pha. Angenza uhlobo ngithethele ipaseli yabo ngithengisele izinto. Even iphi na intlaka kade wajomamela undanondaka. Ayikho into. Imali imali ngaka uthenga le. Seziweyini lo Into zakho ne. Seziweyini. Unya uthi mncinci ke wena. Ayidume le first. You know? Yaphi ngomna? Ngamplage, ngamplage man. Phela uplug yabo. Fundile, Uzokwazi imela le le. kwazi fundile. Yini lo mntu lo? Ubeni yini naba la? That's Yho. 20. Yebo. Into le, into le, into le. Andibone. Apha le. Le into le. Uphethe kani? Banzile mshithi ngasikhona la nje. Hey, ayakudlalwa, ayakuphaphwa, setinarha, zino zakhe bozigada. Ayakudlalwa, ayakuphaphwa, setinarha, zino zakhe bozigada. Hey majita mfana ngibone laa nto beyenzeka phaa kulaa bridge njengoba isandovuka. Yini? Wala nyama ibipha? Yazi into abuswa ngulaa mama mna fondini. Kwenzeke nini le? Ufuna into man into last year kodwa le ndithetha ngayo. Ibona lona. Mfondini laa mama fonini jonga siyafika kahle banzathela nyama ufika ngesitya esikhulu laa mama sukani bantwana bafuneki yabo into zabantu abakhulu Bantwana blondo. Ji. Mama ona ngenyama sikiyo umayine laa nyama. Anini nizoyika inyama ningazaziyo basukaphi. Hey fondini iqheliwe laa nyama wena fondini. Ji. Jo, yeke le boy press itye ngaphi so? Ndibonile mna nam. Nxayiki, nxayiki. Ithatha ngenyama Nxayiki ndiyayibona I understand. Ilawi. Nxayikiwe. Ah, Tyiwa ngaphi nokho isandawuza lo? Tyethuwana bani? Yho. Sityile ke thina omthina fondini. Asikiqwanga mlapha. Ngoku okusalayo fondini iyabethwa ngebhonje. Hayi, fana ithe. Ayisebenzi lo. Le balwa imele lo mjiki bra. Utyiwe mna nam. Nani sizoyiwa mseyikithi mangatyiwa. Hayi ke ngoku ncam ncam siphethe baka lenkhipha wethu thina. Bethe sipho chain. Sibotsheni. Iyatsho kamani nawe. Iyayazi da. Ayazi. Hayi, Suke lapha funa sithatha ngenyama wo. Mna nam sithenga ngesoka. Yeke inyama, khululeke inyama. Inyama izifele, izifele la we pha. Yala Mna fiso into. nam iyaphazama, Chelo iyaphazama. phambi kwethu no. Ngithola we ifonyeni ifile la we. Apho kuxheliwe phaa ngoba isanovula ibridge kuyaxhelwa phaa for abahlali kuba bebevalekile endleleni bengakwazi uhamba. Khawuye ta. Ndingaya. Ndibala kuya ndamsitya naye mthetho wami na. So sama sitya thina. Asuba majiqe ale chicken inyama echoliweyo. Choliwe. Xholiwe. Hey, Hayi hayi, sitya lo. Choliwe. Hayi cwana nama na. Hayi amajita mina inyama echoliweyo wakho. Cholwe phi le nyama? Bezoyitya kuba bekhona. Le ndithethayo. Le ndithethayo. Hayi na nyani ale chicken. Nala mina uchole chips pha zange ndizitye. Zino zakhe sezophakwa. Yo, esibangweni. Ayakudlalwa. Hayi, esibangweni. Zino zakhe bozigada. Yo. Hayi esibangweni. Jonga ngeba ukazi sendivile kuthiwa uyafuna uyikopola igame yabo. Yata. Ngeke ngikujonga ke ngoku. Sendivile nawe uba okay neplagana ekhoyo yabo. Yata. So funini unokopola negeng ngaba yinto egrand leyo yabo. Shoda, shoda. Phuhlisa nale plug yakhe encinci yabo. Yata. Kwenza nesiyenza nkulu Nami ndingavuya ta uba nokungena kule plug-in ta. lewe Yata. lewe nca. Khona sobe siyithetha ke mna nawe yabo. Sikopola iplug qha yabo. Ya. Khona sebe siyithetha sidibana endleleni yasince ngathi ibona le way. Sure ta. Singumshikashika thina ndidibene nostriker ke apha mfowethu yabo. Striker. Yebo lovo. Nanam nangu. Wasithini lapho? Mota siyathini ba? Zonke zistandard photo ama-comfort bafethu shota ngesalute qa. Eh mama. Eh mama fethu manje mani hamba bona ngishaya isitolo eroundini. Eh dibana nestaro apho bafethu ngithola kanjani bafethu? Eh mama ngithola gate bafethu umfethu qobe mbiza fethu esithalala ubameli. Ye fethu nangu umfethu nondiringa naye fethu ye shushu lentwana. Ye kudala ndiva ngezizathu zenta kodwa andiboni into ishushu apha. Aboni ishushu. Ithe ifoni awusiboni mos nathi xa uthi awuboni awusiboni nathi. Ndifuna uzoyenza shushu aloku apha. So thina senza ishushu. Hayi niyayipholisa nina le. Sebandini. Hayi niyayipholisa le. Ngomsiyamathambo ke mna bafethu. Amathambo. Yakho le jonga. Yabona bafethu ke ngoku. Yaphakama igenge kancinci kancinci. Eh bone. Sawudilana into ezishushu kungekudala. Ngokuba fethu uyathinge ngoku swakhuma nina amadayimani. Esibangweni. Ayadlalwa. Hayi, esibangweni. Zino zakibozigada. Yo. Hayi esibangweni. Esibangweni. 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 Ya lo mfana lwana udla ngenyama ukhala ngechips allergic induka. Nini ajike beyicholiweyo bra. Choliwe tala nyama. Kodwa nyama ibife ngapha eRocklands lawe athathwa abekwa ngapha ebridgini kuthiwa tyani zilambi nyatya zilambi. Awuxoxa ngefacebook lo. Ubukhona wena? Xola ngani manje? Ubukhona wena? Onini xhomeke kafenge lawe uyatrenda kaFacebook. Xhomeka fenge kodwa besikhona thina ngoba exela. Hayi you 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 Yobala mna. You le kaka. Greta kuweme ipuku. Avotsho mntanam. Ayo. Ah mna musikasi mani. Wona mntanam. You usihle boni. Ndalapha. Yeah, babe ka. Ngoko ndimane ngozikhupha mani otherwise. Yeah. Xelela Yeah. You. Iyadiphenda uba ufuna uphuma nini wena popo mani. Anytime kaloku fondini. Anytime unayo le. Hayi kaloku. Oh kwami Qala kasikho fethu. Lo mcimbi Kudala ndandikuhamba ufuna umsebenzi wena uyikakashithi yona. Yeah bana sigela mfethu. Awufuni. Wancokola nomjita. Jama ngikwazi ncokola. Thetha lo. Yeah bana sigela. Wayishota futhi Andiyanoba lo mjita. Mhlawumbe ubuyela usigezela apho okanye yintoni. Ah, yeni ke ngoku le bendiyithetha wona. Ngokulo. Wayinishota. Shota. Umjita wethu. 440. Ixesha tam. Usethu. 22 kodwa ngoku. Unini? Ah mfethu. Yeke mntanam ndiyabuza jo. Yabo Ukrwecana majita usethu. Yambo? Jonga. Hola. Ndiyabuza. Lele. Uphi umjita? Njengabe lo uyamdubulo kodwa lo. Mntanam ndiyabuza. Oh, Qiniseka ndiyabuza. Nathan. Qiniseka wathi Ndithe ndimqinisile apha kuwe ndiyabuza uphi umjita qa. Ile. Ngapha kwancokola majita. Ndinqebile wekwe. Keep inyongo. Hayi. Not keep inyon. B. Keep inyon. Ima nayo yo nawe Jongani kanjani mani, jongani. Saniyeka le way yabo. Because ndiyabona ngathi ikhona into endindifihlela yona and andizoyibuza okokoko yabo. Khaya ukhulula kokwenu phinde ubuye Zama mntanam singxamele. Singxamele zama. Qala uxelele into endikuxelayo. Banyama unanto ncokola. Ndikubuza kakuhle uphi umjita ndifuna undiphendule. Idika ngenyani ke le. That's why nanayibo sometimes singavani. Ndiyayithanda inyani. Ndiyeka mntanam. Akho nto ndizabe ndiphinde ndiyibuza phaa kuya, understand? Kambe kokwenu mfethu Ndiyeka nakhunjula mani phaa kwendlini mfethu Saphinde majita. Oh ulahlekile. Yophinde ibonane. Nguwe nguwe. Bona yakho wena foni. Wawukhona wena. Ngoku into engaxeki ngoku. Efonini samshiye lo mntu apha mani masiye lo mntu osifaka ezingxakini. Engxakini wena. Hey, ayakudlalwa, ayakuphaphwa, setinarha, zino zakibozigada. Ayakudlalwa, ayakuphaphwa, setinarha, zino zakibozigada. Hayi esibangweni, ayakudlalwa, yo, esibangweni, zino zakisezophakwa, yo, esibangweni.